ole thlir tu le ngai thatu dom takte in zawa in chibai ka buk chewa tun trum chu dampabial by election kha review kan han nei lockdown ani thiamang tok le zau thayang berin kan shoot kuala bichena masalama puthang ten chan chanai thu kan han soya ZPM boruak ron kang le in campaign khar to nu campaign out home re nuwa unit level at thok tu party worker te zailo hian kong ro asathui thin le a helai bor tektika hian ZPM lam hian an khan lo deuh thei ti thu te kan soi ani kha puthang te point chance anei tho thu kha kan soi telania dampabial by election be chana video kan sim howa pusai lawan chance anei san ber thu le candidate zinga pusai lawani acha gom ber thu te kan soya vote za tanga zanga in ne na achan mai ari nom thu te kan soi lang bokani kha khang kan thlir na le kan rin dan kan soi te kha kan soi nge ya kan rin dik tok lo na le kan mu thel lai te tuna hian kan ron chuk lang zau do na ni MNF in ma aya sang zokin ne na an changa ama kan ti hi sang ni som ni pathum min thlan kha ni dampabial an hum him theile hi MNF ta na poimo khop maya MNF thipuyat le to lo ti man mo ero aman mo thak ve de ome kan bi chiang don chawani puthang te vote zanga somruk pani in achaka ne na changa heng vote zanga somruk pani te hi khoi tanga local nge ti te purin tluanga a in vote zasari somruk pathum la in vote mutam zoka pusai lawa po hian sang ni somni pathum in thlana in vote zali som ko pathum vote zanga don in a munem zoka ni vote tlak da na tanga chut chuanin pusai lawa hian niam lama pan lawa ma ason thret zoka ni tun by election a hian a polling station ang zong in han chut taila pusai lawan polling station som ni pakhata ne na changa puthang ten som paruka BJP le ANC in station pakhat ve ane nan chang ve boka MNF le ZPM in draw na vote za panga ve an mu na hi oma shui tu ka hian vote zaruk som ruk paruka oma sakol number wang mai pusai lawan ne na changin puthang te a in vote nga in shui tu ka hian achak zo kani ZPM ru relen lo ziale ban nget tran chan turan nei lo thu hi chu zoram po ma dik veka aru kol hardcore tak hi anam lovani ani na taka chuan thing ril nei lo ang hi an lan ni ria in so nge an thiam lo phei chuan sangne somni pariat hi ahu phur om hle thei ZPM hi tu tange MNF le congress alung oi lo fuan khom hi ZPM sathalai berania hengo hi kan so thak lok chuanin tun ma ZNP ho podwa CM hun ngak ngar tu te kha an di deu maya an lian lem lovani ZNP tranga ron in din chow aron al chuak an nia khang pudua ban lo so phun sa ho kha khokhat pathata kan ni fur loma politician takpo anom lem lovani ZPM wave aron lian chow zela achim pil ta veklom maya ti chuan ril nei lovin du a hlo in tuna hian ZPM hi aron thang chow ta mai ni chu thuruk chu dampabiala hian alalang chuak chuang ho lovania ZPM aruk chuan an tranangai khop mai dampabiala hian ZPM hian ma ason leya athang na sa hle ti vote tlak dana trangena mu thaya MNF hi an langai de urenga congress le BJP an nung tola congress phei chuan sangni samni pathum min thlanan phalo leya congress vote zasari chuang kha tun sangni samni panga hina bo ta ni puthang te bo ma an lut hlom dina langa ama MNF omsa le congress atanga lut vote mangin puthang te hian ne na achangani ati thayani dampabial ZPM chaklo chan by election om to ruling line be pui Mizoram politics history an thlak na sat berani hielo me an thato ban chu tak mewa MNF bielani mewa wangin chu saktura an be na sat le angai rengani MNF point chan an tumlo le ani kha chipchil le zolin han chip taila boot level poimo zole mo polling station poimo zol deu polling station poimo zol deu te kanen kual don ani ne chaudan tak hi kanen chiangai tlat mai reiye khu han en phot taila vote lom ve deu na khuania reiye ka hian ZPM in vote an husang bera asam tok fu mai renain congress hi an la buk fu bok pholdung sei vote lak dan han en le taila MNF in vote ni chawin man ruaya congress an niamang reng hle maya congress vote chu khi MNF lamin an tel ti achianga MNF ron thang zat thungani
West Pailing vote tlak dan han bi chiang le taila MNF ron lian ta thut maya Congress an niam lea BJP aron thang loi bokani hei hi rilfia ngai ta ni sangni somni pathuma MNF in West Pailing a vote an mu dan han en taila sangni somni pathuma vote zariat somli pakua chi an huwa sangni somni panga by election a ero vote sang khat za somlia an ron zuang chho ta dor maya vote zani som ko pakhat lai nan thang ta zat maya ni ti chuan ZPM in sangni somni pathum min thana West Pailing an vote mu hi en le taila sangni somni pathuma vote zakua somni pathuman muwa sangni somni panga chuan vote zakua somnga an mu thunga vote somni pasarin sangni somni pathuma in vote an mu nem zokani chete in West Pailing a hian ZPM an thanga MNF vote zani somkua pakhat laya aron thang ta hloi hi enge chan ni tang le eng party in nge tuar ber ZPM in a tuar box silova sangni somni pathuma West Pailing a Congress vote tlak dan kan en lenga sangni somni pathuma vote zasari somli pariat lai an muwa pulal ming thanga tho hi candidate ania tuna hian INC pujon ro thlung le na chuan vote zani somni che West Pailing a hena mu thunga helaya Congress vote suna satakhi kan mu thiamang chimo Congress vote zanga somni pariat lai na kiam ta duak maya hei hi pulal ming thanga hian BJP lama aseng lut vek lem lovani sangni somni pathum le sangni somni panga BJP in West Pailing an vote mu dan chui hi ni sangni somni pathuma vote za somthum paruk chen muwa sangni somni panga vote zali somruk parukan muwa pulal ming thanga hian vote za thum somthum chu BJP lama ama ani awangin a hruai lut thei ti na ni ti chuan Congress vote bo zani vela lo ma pusai lawa vote somni pasar in lo pung ve boka adang vote za somsari pathum chu puthangte bo man lutta ati thayome mithar tlem nen vote za somkuin West Pailing a hian puthangten ma a hruai ta ni West Pailing hi poimo khop maya deciding factor ani theina la ya oma apum pui result enin Congress vote zasari chungin achim na saber chu West Pailing ani vote zanga somni pariat lai na chim hem maya chu vain West Pailing hi tun by election a deciding factor lian berte singami anio me heng West Pailing Congress vote chim hukhi pusai lawan lok na manglem lova MNF le BJP in anin sembang vote somni pathum vel chi alo hui ve ti nani pulal ming thanga hian party soi set lem lovin West Pailing a hian mi le sa anei ve hle ti alang boka Congress chuasanin BJP lama a handinga Congress an tril ta haka pulal ming thanga BJP a ading hi puthang te an a hlok pui ta berani sangni somni pathumin thanang bokin khokhat veng khat pa ve pulal ming thanga le pusai lo wa hi chu hankal kopchi hi an nilawani ti a hriat mai ome chung khat leina hnai in ang vote in trom an nga sia sangni somni pathum bo ro ka tanga thirin an chance tha hi anin paisak ve ni in alangani sangni somni pathum khan pulal ming thanga kha ZPM hian candidate sela atlinarin oma chuti rolin pulal ming thanga kha Congress a ding lo sela in candidate lo tlang sela pusai lawa po kha atlinarin om tho bokani tun by election a po hian aron di chhaule ta chi maya West Pailing Congress vote swing na salu tukara puthangte ya ading chang taliau maya pusai lawale pulal ming thanga hi chu anin vote heton ani ber mai hei tak hi kan chut su lian tak chu ni ta ni Congress bo ru ka ma aya lian thret le vote po mutam jok tura kan mu thup mai khani sang hi somni pathuma pulal ming thanga ai khan pujon ro tlung le na hian Congress avor kang jok kan ring deu veka tren ka pe chon tling mai tur hiala mu po kanom furani kha vote sang khat donin Congress hi chim don ti kha kan mu phalovani boruak siaman thiam te po ani nge he Congress boruak kan chut sual lu tu khan result pum pui kan rin dana khoi boi zau ta vek maya kan ti sual der ani deciding factor ni theile chu silsuri vote hi ni silsuri a hian MNF in vote zathum som ni in he na anron changa West Pailing a Congress vote kongbo an bo man senglu ne na bel khomin apum puya rizala an chakna hi ani tachi velani ZPM hi silsuri an thang na sa hle maya INC le BJP a chim na sa hle thunga
ANC le BJP chim hi ZPM in lo root nual ma sela West Phaileang le polling station lian vak lova tlem an chak lo na chu an cover zo talo ani ti hian han khai khom do nila ZPM tan malam huna han zam na tur chana lova ne na chang zo lo ma sela man son na sa le ti achianga West Phaileang le abul nai politics nok deuh lakhi an then fai thei chuan dampa bial hi anta na va ol sam do ne minority lama an pung na sa anin so ngat ta fu maya sang he somni pariat chu politics thlina tak mai aron tle thudani lo chuan dampa bial hi ol sam takan lak thei mai arin omani mi pakhatero chu an chu tin an ngai nep sual deuh thin ni na langani MNF tan MNF thliat le tanta emoti maya ol khopang le in lo phur to sia neutral lam hian an boin ZPM ai hian an on chho ta dem ni ati theya buzoram thangan MNF thitle tur asoi te khachu political rhetoric ani ti hriaula in ngana chi anilova tun tram hi chu opposition viak thale beng chiran mai han ni phot mai ula MNF ron len luai theina chan si ZPM che that lawa ain ngat berani ZPM po thingkung lian takaril nei si lawang deu kan ti to kha aron lian luai maya ZPM sathalai ber hi neutral an ni kan ti kha neutral ho politics aru ve lem lo hi in che that lo vai chuan kong dang hoi dei thei vek khodang hoi thei deu vek hi an ni fura film khur taka ZPM po hi an kalangai ani ti hianin dampa bial chuan puthang te ya MLA thajet mai kanan nei thar da opposition bench lama an thunga pudo ma han counter sak ngam tur pudo ma tia deu thowa kan mu ania lelama chuan poimo chho viau donin alang ani lompuina kan hlan ni sela oleng pon ni sela hei pusai lawan alom thu soina chaklo zo kina ron naya rinai na thu la hi puitling riau maya kan chiat chu sak teng pathian kai hruina in kan bial by election chatluang takin kan lo zota lalpa rem ro na fel fai tak chuan bial tu thar thatak min pele ta hi thinlung takin kaloma bial ro ka kanom kho har rei phal lo tu lalpa chu choi moinom ro se ne na ka chan lo na hian ka hui lova pathian thuwa zia ka kan muangin ro rel tu chu pathian rem ro tan ni ati kha ka thinlung takin ka poma kei aya ton hriat nei thra le mithiam angai na hrezok le puitling tak ti sa tak po a kapu du tak Dr. Arlal Thangli na thlamtlin ani hi kan bial tan ka thlamon pui tak sedani lalpa hruina in kan biala na thatak a tho ngei theinan du sakna kalana ka tong trai pui reng don ani chuti lain ne na min chan pui tura thei to min chu pui tu te ne na pathian mingin lom thu ka soi tak mewa kan bial pon atanga tong trai na le thuron thatak tak min pe a du sakna min hlana min lo support tu zong te chunga lom thu ti tak mewin ka soya ne na ka chan pui thei tak lo awang ero chuan thinlung takin ngai dam ka dil bokani thei to min chu saka ne na min chan pui ngei tuma an theina zong hlan tu kan party ZPM headquarters le campaigner le block le unit zong te chunga polom thu ka soi rualin in me ngai dam ka dil tak meu bokani awan duai zo ka tang le maila dam chung mi mua ka piang iti ni se anuam le se omeng po ni se hei ngot thi ka dilang ilam lo nai zel hi ilama min hi bro o ka pathian ti hi lalpa ka tong trai na ani ngal nget na vei chung le lung thalo avai awanga room shana khung shan angai hial lai po ne da hla do hial la cham thei tu pilal rualin se omma se ita ka ni lalpa alo ti thom te hian chawna min pe in min thlamon tak zetani kan se om lai hian pathian hi khoya nge om ti a in kan se om ber lai hian khoya nge ka om ti hi apoi mo zo kani chuwangin tugin zinga thovin ram hnuai lalpa polin ka kala nileng ina ma nen hun kan manga kalalpa chuan min pola min kalsan lo thu le min lapangai rang thu min sil chuan na sa takin min vela limna le thoven na chuan min lu khata ka seom tor laya kalalpa bula min suai tu tharau thiang lim chu fakin amro se social media kaltlanga trong kam na tak min be tu te ne na lom thu ka soyani arang ka chak thiang limnan mei an mang angin kanun chernan po mitui atla ka ngaya tor na wanga malsom changtura buat sei kani ti kain hriat awangin lom thu ka hril zeu ni
ka zei lo na te ka ti tur zok te ka ti ho lo tur te ka zei lo na te ka ti tur zok te ka ti ho lo tur te media manga in post siam te hian zirna sekul thana admission ti kher ngai lo khopin mason na konga na satakin min puiti min lo hriat sak turin ka ngen chewa min huat wang ni lovin min du sakna wanga ulau taka thuron min pe ka ngai tlata ka thinlung takin lom thu ka thrila cheu mi mal ming ka han thai lang zokang ziak tu zong zong zinga David sai lo le pu hriat da chang te chunga lom thu ti tak meu in ka soya mai chana in kom tlana thuron min pe ka ngak lel tak meu mewani a party ang zong in he by election a hne na chang tu emene party te thinlung takin galom pui chewa politics hi in dona nilovin ram siam thanna kong pui berani ti hrenangin in party candidate Dr. Arnold Thangli na manga dampa bial mason na tura taima takaro rel pui tur cheu in lalpa mingin ka ngen mol boka cheu kadam chung ni te hi karam le namtan manral vek kadua Mizoram hian liam ator kaphal ngai lawang chuwanga zeilo tak chunga ron pen chuak ve top po kani ti mi puiten min lo pompui turin ka ngen cheu ni sitting room le income khom na bak pel lawa ramtana thutra le ril tak tak te soya du tok mai to lovin kan ram chana dai the turin ka thalai puitele zoram mi pui zong zong te lo pen chuak to turin ka som ngal cheu ni ke mi mol te le thiam na nei chaw raw em ma in sel tin huama kaman ro nei ve chun te manga karam ven na thok tura karon pen chuak ngamani chuan nang man ro nei riam jok le kol tam jok fin na le theina in abom kha lu khan eng vai nge heram tereu te lalpan kan poliau liewa min pek ve hi chan tum lawa hlim hlop bol na muna chau hun ni man san mayang le om mai to su iramina aw to che mit tuine ni ram ina aw che sin ka thin lung zong zonga ka mangai Mizoram ti in falal sai lo hian lom thu sei ni ole kan du tok photanga thupui dang na ka in tong le ngai don nia